Sunthan, Na'aa sunthan, Xillo Ayyaanaan, issi Xoossaan ammanoos. Aawaan, Na'aan, Xillo Ayyaanaan, issi Xoossaan ammanirayti, ammanettirayti ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያኔ አማኖጋ ካለዛይቲ አማና ካለትዛ ጌሻ አዋቲ፣ ጳጳሴቲ፣ ቄሳቲ፣ ዳቆናቲ፣ ክርስታኔቲ፣ ተዋሕዶ ናይቲ፣ ኢትዮጵያን ዛይቲ፣ ኢትዮጵያፌ ከረን ዛይቲ ኡባይካ አይ መላ ጋምዴቲ አይ መላ ሀሳቶ ገትዲቲ ያጋዳ ሀቺ ሳምንታ ጋግዳ መላ አቺካ ቀሴ ሀራ ሚishara gagganaassi taani giigettara yadissi wursetho gakkanawu nunara izi diirinne ba miishshaa loythanassinne giigissanassinne Xoossaassi kiya qofay gido. Hayssa giigettara ekkara yiday taani qasseka astamaare sabaake Debbebe Dangaro geetettayssi. Taanara qasseka qaraxido wursetha wode gakkanawu daanay nuuni ubbay wozanappe addafe siiqiza siiqo isha Daaqone Jinolesh Beqqele geetettees. Nunara inte wursetho wode gakkanawu kaallanaassi Xoossaa sunthara eresayssi kaallite. Xoossay nunara ubbaara du. Xoossay daro miishshaa geeshsha aawata bolla aqiri ooththidayssanne ii qasseka Itoophiya Ortodokse Tewahdo Beete giddon oosettido diza miishsha lo'izayssa woy qasseka ufayssizayssa intessi gaththana. Hachchi saamintta yootida malassi ooratha miishsha ekkara yaana gida mala hachchi wontan qasse issi issi ooratha miishshati nuna qasse miishshiza miishshatikka deethe, ufayssiza miishshatikka deethe. Hayssa ubbaa inte kaallirinne qasseka wursetho wode gakkanawu gidi nunara ooggana mala gaadda ersahadda. Xoossi giza gidikko prograameza giddo woy qasseka taani shiishshara yidayssa giddo gelanawu koyadissi. Xoossay nunara do, ubbaykka kaallite. Xoossi maaddi geeshsha aawati geeshsha bonchcho ፓትርያርክ አባ ማታሰንቲ አዲስ አበባ አገረ ስብከትን ኮልፌ ቀራኒዮ ክፍለ ከተማን taamir woy qasseka ufayssa ooththirayssa intesi yootana. Hessafe sinthan gin taani ekkara yiday hachchi wontan ubbay nuuni ufayttana malanne ii qasseka nu wozanay addafe galo mara gida loythidi guppana mala lo'o ufayssa ekkada yida miishati deethi. Hayssi ha ufayssazi aygee yaagiza gidikko hachchi heedzdzanthe laytha woy qasseka na'unthe laythafe sinthan ደቡብ ምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከቴን አቂዛ ሀይ ቀሰካ ሸጋሬ ሀገረ ስብከቴን ዲዛ sinthan ሰበታ አዋሴ ወረዳ ቤተ ክህነት geetettidi xeegettiza ha isaate qasseka ሸጋሬ ሀገረ ስብከቴ ሰበታ ገላንኔ ፉሪን ክፍለ ከተማ geetettidi xeegettiza bootazan taamirey oosettidayssa, ufayssay hombocettidayssa, galatay Xoossaas shiiqana mala ቤተ ክርስቲያና ayssiza aawati lo'o miishsha ooththirayssafe dendi ተዋሕዶ nayti ufayttidayssa intesi ekkara yadessi. Kaallite, Xoossay nunara do. Hayssi kase ሰበታ አዋሴ ወረዳ geetettidi xeegettiza bootan ha'i qasseka ሰበታ ክፍለ ከተማ geetettidinne purin xeegettiza saate Xoossay maaddin ቤተ ክርስቲያን dichchanaassinne qasseka ክፍለ ከተማዛsi ጽሕፈተ keeththay daanawu zoro keeththay daanawu koshshees yaagirinne geeshsha aawati, siiqo aawati, ammano minoti, qasseka ተዋሕዶ goobati አቡነ ሳዊሮስንቲ dentsetsin dendirinne qasseka መጋቢት ጥበባትን ደምሰ marshantara gidirinne eti lo'o miishsha denthirayssafe qoppidayssafe kiitanchcha siiqa qeese Alamaayo Tafaranti ii qasseka gidiza saate ikka kaalliri liqe suyumaane Tasfay Lammachantara ubbay issino gidiri woradan dizay አገረ ስብከትን dizay issiyeth yeexiri issino gidirinne ufayssa ooththirayssa intes yootanaw koyadis. Hayssi ayge yaagiza gidikko inte loythiri xeelliza saate ፉሪ ክፍለ ከተማዛን heedzdzu laytha garsan addafe siiqo oosoy, saro oosoy oosettires. Hayssi oosettirayssi ayge yaagiza gidikko heedzdzanthe pooqey qalle deenna, lo'o miishshan, saro miishshan addafe gidirinne geeshsha አቡነ ሳዊሮስንቲ immiza qofaa ekkirinne kiitanchcha siiqaa woy qasseka melake ሰላም qeese Alamaayo Tafarray minniri oossirayssafe dendin qasseka ቤተ ክህነታ issife eetara gidirinne azazettiri azaziddo yaa haa giiddo ooththiza asay issino gidiri hanin hayssi heedzdzanthe pooqey ufayssan saron 14 phaaphaaseppe bollara daro phaaphaaseti geeshsha አቡነ ሳዊሮስንተራ yiirinne bootan ufayttana malassinne ee qasseka qeese bonchcho. Kiitanchcha siiqo alamaayo oosoy qonccidayssa Abune Sawuroose yiirinne daro phaphaseti anjira geeshsha Abune Sawuroosentika siraskaaja qasseka miziza eranchcha sabaaka qeesa astamaara Damise Marshantara gidirinne issifetethan gidirinne Tewaahido nayti sabbatan oosettira ufayssa qasseka sabbatan hanira lo'a ubbay erisida. Hayssi ayssara giza saate hayssi hinxazi qasse maraqettide ayzana maraqettide ayzana kixettide giza saate beetekiristaanassi gabe mincey woradan ooththiza asas gabe mincey daroy gelizasoy bandayssafe dendi beetekiristaane ooththiza asay issino gidirinne guuthara qasseka beetekiristaane keexettiza saate sabbata awaase worada beetekiristaane diza asay ubbay issi issi beetekiristaanetappe xeegara taani intesi yootana agine daamuzaa immiri woraday agine daamuzaa aggidi qasseka bawo maanayssa aggidi ba nayta duunappe bonqidi qasseka qeeseti ba yeleta duunappe bonqidi nuuni nu keeththaa keexxana Tewaahido haymanota eqqana yaagirinne oossida. Hayssa oossiza saate addafi dendiza gidikko hococa maaramppe doommiri qasseka walatte sillaaseppe doommiri yohaanniseppe doommiri walatte geeshsha gorgise beetekiristaaneppe doommiri baala woldefe doommiri sabbata alamigenna gabreelle furi ura7eele daro beetekiristaaneppe doommirinne agine daamuza muley immirinne hayssi keexettana mala yaagirinne melaake salaami woy qasseka kiitancho siiqo qeese alamaayo tafara millaan eqqirinne keexxay eesora giigana mala ooththida. Hayssi qasseka geeshsha Abune Sawuroosonta ooso deenni. Geeshsha Abune Sawuroosontafe qasseka kaalliza saate miziza eranchcha Damise Marshanta minotetha deenne. Hayssasi qasseka hayssa woradan ooththido dizayti addafe bonchoti liqe Tasfaye Lammechanti addafe siiqettizayti addafe dosettizayti issino gidirinne ufayettira qasseka godaa kiyatetha be'ida beetekiristaane millen qeeseti eqqidayssa ubbaykka be'ida nuna ubbaykka ufayssiresi Xoossaa ayyaanay nuuppe yaakkofo. Hayssa qasseka miziza eranchcha Damise Marshanti ሀገረ ስብከተይ ወረዳይ ubbay sabbata woraday ubbay ooththirayssa intena erisaadde qasseka qanthara haraso ofanaas taani koyadis. Haraso ofanaas qasseka koyaadda wostanaw woy qasseka ayzanaw koyadina yaagiza gidikko addafe nuuni wozanappe siiri woppafe nuuni sisa gidikko wonta taani intesi yootida mala Addis Ababa ሀገረ ስብከተይ ኮልፌ ቀራኒዮ ክፍለ ከተማንካ hayssa mala misiraachoy seesettides. Keeththay keexettana malasi puri ክፍለ ከተማatho qasseka hara hara ክፍለ ከተማታትሶ ህንፃይ keexettidi oosettana mala yaagi geeshsha boncho patriarke Abba Maataasenti Itoophiya Ortodokse Tewahdo ቤተ ክርስቲያንስቲ ጳጳሰ ተባይራቲ shiiqidinne geeshsha Abune Heenokentara issife gidiri wostido giikko xifete keeththa woy qasseka zore keeththay kolfi qaaraaniyo ክፍለ ከተማ keexettana malassinne meserete shuchchaa yeggida anjo immida keeththay eeson keexettana mala yaagirinne boncho aawati zore immida. Hayssa qasseka sira geeshsha siiqo aawati qasseka waarido giikko Abune Heenokentika addafe asaa minthethana mala zorida eetara kaalliza saate daro ጳጳሰtikka yida qasseka ሀገረ ስብከት ayssiza sira askaaje ubbay beettida hayssi Tewaahido nayta ufaysees galatay bonchoy Xoossaas gidu. Hayssara qasseka haykka intena hara soofanaw koyadissi hara soofanaw koyaadda ayge yaagiza gidikko Tewaahido nayto asa nay daas giiddo hayqqees asa nay qasseka hachchan taani wontto hayqqanaa giiddo gam"ees. Hayqossi qaneykka baa hayqossi wonttaykka erettenna. Hayssafe dendin addafe gidiza gidikko nuuni ubbay bonchiza nuuni ubbay siiqiza Itoophiya Ortodokse Tewaahido ቤተ ክርስቲያነ ኢዮቲስne ኢዮቲስ afaan Oromo televizhine qasseka daro bootatas alaafetethay diza geeshsha Abune Maatoosenta yelira aawati Abune Maatoosenta guussay Abune Sawuroosenta mala Abune Eeliyaasenta mala limaate aawata wongele aawata yelirayti yelira aawati geeshsha Abune Maatoosenta yelira aawati addako zine mataanni heezzu na"u gallan wontta garssan hayssa alamaa waayappe shempida. Hayssa alamaa waayappe eti shempiza saate qasseka waye yaagiza gidikko eti yelettida heeran misiraaq shawa. ሀገረ ስብከቴን ሎሚ ወረዳን ቀሰ ጌሻ ጎርጊስ ቤተ ክርስቲያኔ ዳሮ ጳጳሰቲ ቤትዲ ጌሻ አቡነ ማቶሴንተራ ግድርኔ ጌሻ አቡነ ማቶሴንታ አዋታ ክንፈ ሚካኤል geetettiza aawata moyzanaassi eetassi qasseka ጸሎት ooththidi ጳጳሰቲ ጌሻ አቡነ ሳውሮሴንቲ ጌሻ አቡነ ኤልያሰንቲ ጌሻ አቡነ ዶስቆሮሰንቲ ታኒ xeegara oogige daro ጳጳሰቲ biidinne geeshsha አቡነ ማቶሰንተካ minthethira geeshsha አቡነ ማቶሰንታ aawatakka Xoossay qasseka eta shemppoza Abrahaam ekkon Yisaaq ekkon wotho yaagiiddo ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያኔ ተማሩስ wogan ጳጳሰtikka kiita gaththira nuuni qasseka hayssa televizhina ooththizayti ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያኔ EOTC afaan Oromoo televizhine ooththiza oosanchchay ubbay qasseka geeshsha abune maatoosinta aawata Xoossawu Abrahaam ekkon Yisaaq ekkon wotha yaagiirinne kiitaa dabbotas qasseka zaretas laggetas ubba gaththira moogo maaray Gorgise ቤተ ክርስቲያኔ ፈጻmettiressi ubba miishshaa qasseka Xoossay loythana mala aawatikka zorida gayssa gidoppe attin nuuppe asaa nayto ay koshshize giikko nu hachchi hayqqana wontto hayqqana erendayssa gishassi lo''o ooththidi ammanan eqqidi tuma ooththidi aawatara zorettiri nuuni daana mala Xoossaassi kiya qofay gido hayssi aawati damo hayqqibeettenna ay gees giikko hayssa alama waayaappe shemppo shemppida wa'e yaagizaa gidikko geeshsha aawata bonchcho aawata Dosqoroosenta malata gita aawata abune Sawuroosenta malata gita aawata abune Maatoosenta yeliri Tophphiya goobata yeliri hayqqira eta shemppaza Xoossay maaro Kinphe Mikaa'elee gita aawa siiqo aawa geeshsha abune Maatoosenta aawata deettenne Xoossay eta shemppa Abrahaam ekkon Yisaaq ekkon woththo ha'i qasseka hachchi saaminttan Xoossara gidiri issinno gidiri ooraththa miishshi qasseka intteko okkara yaana ekkara yiza saate qasseka ubbaykka intte hayssa qaalaa siza asay Gaammo qaalaa qasseka Wolaytta Kontta Dawuro Goofa qaalaa siza asay ubbaykka gaththite erettes qaalay qasseka hara dere ase gidirikka hayssa qaalaa siza asay deeta intte qasseka sonttaa gidikko inttessi de'oy garssan ተዋህዶ giza ayyaanay intte wozanan gelana mala qasseka intteka intte ammanan minnana mala yaagaadda naatetha qaalan inttena ubbaa erisayssi Xoossa aaya Maarama nuunara du hayssara taani giigarissi ተዋህዶ ሃይማኖታስ eqqite minnite kolpin taamire oosettoyssi puri kifile kataman taamire oosettoyssi nuna ufaysseessi ቤተ ክርስቲያና keexxana ቤተ ክርስቲያና qasseka ጽሕፈት keeththaa gidin ቅዳሴ keeththaa gidin ተዋህዶ nayti minniri issino gidiri keexxana hachchi qasseka hayssan giigisirayssa giigadissi ooggadissi qantsara gidaanessi giigettiday woy qasseka shiiqiday ko ha'i gakkanawu zoridi ubba miishshaa hanqqira Xoossaa galataa bonchchaa immaadda galatays ha'i gakkanawu taanara intte gam''oyssa nuunara intte gam''oyssa galataadda taana hayssa giigiday astamaare ሰባኬ ደበበ ዳንጋሮራንne qasseka qaraxiiddo addafe ixettonta addafe yaa haa gontta ammana minniri eqqida nu ishaa daaqone Jinolos Beqqelera gidirinne giigidossi hara miishsha qasseka ekkirinne saaminttan gaaggana guussa Xoossaa aaya Maarama nuunara du ተዋህዶ ሃይማኖታን minnite Xoossi immo.